Ok. In hun neih loh kawmkal ah mate, siama nuam mi in ah hun hong pia thei na hih man ah lungdam ko, lungdam ko masa ung maw. In amah ka sapna pen i subject tawh kituak a la hi in ah, mission kei theih ciang bel Philippine hi in, a dang khong zaw pai le zong tua amah i experience teng gen hen la maw, mission a paina khong zong gen hen la, a tuahkhak thute i zong Topa vangliatna na muhkhakte a kipan in a phadiak in ah mimal tu mi khempeuh in ah mission nasep a sep ding gupna thu i sep hamtang nading thu zong tua zong hanthawn kawm in ah, tua khit takte, amah a man khit takte a zenzen siama nuam in hun a neih leh sangnaupang sung pan zong i dot nop lup na maw, dotna dawnna hun khat zong hong ni cih tua gen nuam ing ei. Tua leh i khutbetna, i khutbetna tawh siama nuam hi. Muang e ngai tih ni le, nang suak taktak in gen aw le. Lungdam ei. Masa in ah Topa tungah lungdam maw, in ah tua khit ciang in ah siapa tungah zong lungdam in ka aw a kiza thei a. Kiza mah ei. Ok. In tuni kilamen lo takin ah ci ni. In siapa in hong hopih ciang a kei zong sangin pan a tung lian hing in ah, themkhat hi bingbung pian in ka gen nop te khong zong a vek a zong hong gen khin lo ka thei maw in ah, na ngaihsiamsak un la in, siapa in den a hong gen mah bangin ah mission pen Philippines ah 2023 pan 24 maw, kha thum sung December kha pan a March kha dong maw, in ah tua va pai thei in tua ma a kei ka pai masakna bel Iraq maw, in ah Iraq pen ei theih nading in ah hih lutuamte gam maw, hih Middle East cih dan tua sungah om in ah, tua pen 2022 kum a pai in ah, kal nih sung hi in, ka testimony, ka teci panna zong a za khin zong pawlkhat om kha in cin in ah, a masa in ah bel mission i cih ciang in ah i zakzak mah bangin ah, Mangpau ah missions is the heartbeat of God ci maw. Mission i cih pen Pasian i lungtang kisai hi ci. In ah tua i ciah Pasian i lungtang kisai bang ei tam ci i theih nop le mission ci ding hi kici ei pa maw. In ah tua i ciang a, mission tawh kisai i gen ciang a bel hih Mate sungah i simna ah, Jesu in ah vantungah mate a kahtoh ma a nungzuite kiangah a thugen maw, a tawpna a thugen in ah i mi khat mate genta innkuan sungah hong nusia ding khat om cih dan bang hi leh amau i hong thugen a nunung pen bangci dia a thupi mahmah, amau zong thanei lo kei a hong gen zong hi thei mate. In ah Jesu in ah a tawpna a nunung pen ah eite hong vaikhak thu ahih leh pen note pai kawikawi un la mate, bangci dia make disciples of all nations maw. In ah hih gam tuamtuam ah mate hih Jesu i lungdamna thu pen gen hi ding in ah tua khit ciang a, bangci ding ei a Pa min, Ta min, na mate na na baptize un ci in ah. Tua lakah kei i ka favorite ci ni maw, ka deih penpen le tha hong pia den penpen bang a hiam cih leh tua teng khempeuh a na vaikhak khit ciang a, a tawpna bang na na gen hiam cih leh Jesu in ah a tawntung in ah mate no tawh a tawp dongin kong omkhawm ding hi na ci maw. In ah Manglai ah hi leh I will be with you to the end of the ages maw. In ah ei lai lian a, Lai Siangtho om lo leh, bangci a hong let ziau ning ei maw, kei tel dan in ah a hun tawp dong, hun bei dong in ah note tawh kong omkhawm ding hi ci in. Bangci dia Pasian in ah aman, hih teng hih teng no hih un la ci hong ci ziau hi leh zong khat veivei ciang a i ei tha tawh a kihih a hi lo ei ciang a mate i thanem hun zong om thei, haksa i sak hun zong om thei. Mission a pai ngei a tamzaw in ah a tel mahmah thu pen bang a hiam cih leh i a khamang thangte zong pen ze-etna na hi lo in ah i seppihte ngiat zong pen ze-etna na hi thei cih zong om thei maw. In ah khanin in ah aman pen a tua khamang thangte zang na zang lo in, ei bangci dia a sem khawm unau mate a ki-it penpen dingte tung pana i ze-etna khong lut thei cih dan hi na. Cihna mission i sep cianga pen bangci dia baih den ding cih nana hi lo ei cianga. Tua ei ciang Jesu in a man thupi taka mate a tawpna mangngilh ngei kei un a ci nuam phial ei ve maw. A tawntung in a no tawh ngom khawm ing. In tua ei cianga hih tenga bang hoihsa ka hiam cih leh i phawk thak ding in a, hih mission i cih limlim ciangin a pen ei bek i sep ahi loh lam i phawk ding thupi sa ing maw. In a, bangci ding ei a Pasian ngiat in a eite ong panpih in a mate amah tawh a sem khawm i hih lam maw. In a mihing khat zong pen, khamangthang khat zong pen en va piangthaksak gawp thei lo mate. In a bangzah ta i bangci ding ei a i tha a hat a i mel a hoih kei zong ci ni. In a en tua dan a nang piangthak o i cih theihna hi lo. In a Kha Siangtho mah in a mite i lungsim a khel a hei cianga mi ong piangthak ahi pan ei cianga tua ei cianga mission i cih limlim cia pen ei bek i sep dinga i puak i ngaihsut le pen i van ong gik pian ding maw. A yanga pen tua hih Jesu i ong cih mate note tawh a tawntung in a kawm khawm hi a cihna pen kei amah ngiat tawh a sem khawm hi hang ci. In a a zenzen in a ei bek in a a sem dana i ngaihsut khak le zong tuni a thak in a mate aw mission na bangci dia i sepna pen ei ngiat kodai a zong a tamzaw hi tenga nu le pa zong tam hi cianga, ei ngiat kodai a zong pai lo kha thei ai kei le ahi zongin a i sum i paite tawh zong kha sim in a tua zah cih dana zong i sep om kha thei. Ahi zongin a ei i sep cih dana i ngaihsut ciangin a pen khat veivei ciang zong kihih zo kisa kha thei maw. In a ahi zongin a hih pen ei i sep bek hi lo hi cih khat mate tua i phawk ding thang pe nuam ing in a tua khit ciang, kei i experience mate, Philippines panin a ka experience themkhat ong share leng. Ko pen ka organization uh pen YWAM maw, in a Youth with a Mission ci in a hih khangno vive hi ziau. In tua teng pen kha thum sung ong train uh in a Hawaii maw, Kona Hawaii ah ong train uh. In tua cianga kha thum sung pen outreach tua dana va kipaikhia gamdang ah. In amau i a motto ci ni mate, amau i a gen det uh pen bang hiam cih leh a masa pen to know God maw, Pasian thei ding. Tua khit cianga a nihna i le bang hiam cih leh tua Pasian pen midangte theisak ding, to make him known maw. In tua i cianga i mission na i sep ding ciangin a, khat veivei ciang ei le ei kicing kisa lo mate. Kei kicing keng e, mission na zong sem ding kilawm keng e ahi zong. Tua dana zong i ngaihsut hun om thei. In a, ahi zongin a Pasian in a, a perfect mate, a kicing sitset kisapna a nei ngiat lote a sam na hi lo mate. Ahi zongin a, tua i serve pa, bang tua Pasian, tua mission i thu i gen pa mate Pasian pen ei ngiat kodai a i tel kei le pen koi dana en mite va gen thei ding mate. Tua i ciang hi tenga, Pasian thei masa ding i cih ciangin a, Pasian thu Lai Siangtho bup a veka lot ngah ding na hi masa lo. Ahi zong ei ngiat personal takin a mate, ei kodai ngiat a Pasian tawh kizopna nei a, ama lungtang i tel masak kul cih pen a thupitna amau ong lak uh maw. Tua khit cianga tua i theih i tel Pasian thu pen en midangte tungah kigen thei pan. In tua i cianga to know God, Pasian thei ding, tua ciang to make him known, midangte Pasian theisak ding. In a, ai kei le Pasian pen midangte theisak ding. Ai dia, in ka gen dan a kitel tam maw in, ko tua cianga Philippines ah ka om sung un a ministry pen a tuamtuam hi in, tun Iraq ka paina le Philippines ka paina pen kilamdang vilvel maw. Bang hang hiam cih leh amau i a gam a chain i limlim kibang lo maw. In a, Iraq i cih ciang pen Muslim gam hi in a, hi lutuamte gam hi in bang ci dia Pasian thu cih limlim zong pen suakta taka a kigen thei ngiat lo ei ve. In a, a hianga Philippines leuleu ciang pen amau hi Asia gam sunga, ei Asia gam sunga Christian gam cia a kitat mat pen Philippines gam bek maw. In tua i cianga Philippines cianga hi le pen suakta taka Pasian thu kigen thei hi leuleu. In tua i cianga, a nih a pen bang ci ding ei a Pasian thu a gen huai lua hi in a hianga Pasian thu i gen dan ong kibang lo. Tua i cianga mission sem ding, mission na sem ding, va kuankhia ding i cih cianga zong i pai nading gam pen bang dan a chain ei bang dan hiam cih i ngaihsut masak ding maw, tua thupi. Ina note na lak uh a le tua khong zong nana gelh kawmkawm leu cin maw. Ina, bang ci dia, hih method khat ci ni mate, Pasian thu gupkhiatna thu gen dan pen hih tengah senpi ahi teh hih gam ah zong tua dan in a zang ni ngei cih pen kingah lo. In tua i cianga ko mission training ong kipiak lai a Hawaii a pen i ko gam pai nading tawh kizui a maw, amau i culture bang mate, tua i pai nadingte culture bang cih pen ki study, kisin hamtang ei ve maw. In pawlkhatte ka lawmte bang hi le Africa gam pai ei ve. In Africa gam cianga pen amau chain ei dan hi le bang a hiam cih le, i amau pen hih bang dawi lam maw, dawi lam pen nak khat mahmah uh ei ve. Africa gam pen hih bang ci ding ei a, kithoih ci mate, ei pau a dawi tawh kithoih cih dan khong maw, tua dan pen khauh mahmah ei cianga. Tua i cia amau kianga i Pasian thu i va puak ding cianga zong pen vangliatna zong kisam veve. Hi leuleu maw. In tua cia cidamsakna cih khong pen amau thupisak ngiat uh hi kik ei ve. In tua khit cianga, gentehna bang ei Asia gam lam leuleu cia i culture pen bang a hiam cih le shame and honor ci, Mangkangten shame cih cia maizumna, daina cih dan kithupisak, kilau ngiat ci ni. Ina tua pen kilawm lo cih dan tam deuh e, ei a pen. Ina gentehna numei khat i hih leh mate, nang numei khat nei cia tua dana kilawm lo cih dan, ai kei leh zahtakna piak huai cih dan pen en thupisak ngiat maw. Tua i cia tun Mangkangte bang gentehna ei Asia gama amau i mission kuan dinga ong pai uh cianga pen hi leh, amau pen tua i culture pen ei i Asia culture le Mangkangte culture pen kibang vet lo i cia. Tua i cianga tuate khong pen amau a basic pana ana sin kul uh maw. In kei bang Philippine ka va pai cianga kei a ding pen ong baih kik zaw ci ni, Kawlgam a ciah mah bang kei bang hi leh i kei feel dan maw. Ina i mel zong kibang in amau bang Filipino te ong sa den uh e kei bang. In tua ciang Middle East zong pen, bang ci ding ei a, i culture pen maw, ei a tawh kibang mahmah in a hianga gentehna bang hi leh Iraq ka pai lai a pen ko numei kei ciang ua, amau pen numei le pasal pen deidan ngiat maw. Tua ciang numei kei ciang ua pasalte pen ko va hopih masa thei ngiat lo hi ziau. Ina tua i cianga ko pen hi dana lampi ah gupkhiatna thu gen ding, evangelize dinga ka va pai uh cianga pen i numei vive ka hih ua leh amah sai khong pen zong, pasalte ngiat ina zuak ei ve. Business maw, hih sipuai e cih khong pen pasal vive hi na, hih numei puan mate, hih numei puan na zuak nangawn zong pasal mah in zuak. Ina numeite cianga pen amau pen ze va pai vat uh ina manlang taka ina ciah uh in ina om cip hi ziau amau i hih pen. Tua i cianga ko bang numei kei ciang ua Pasian thu ka gen theih ding uh pen numei mah ka zon kul uh. In tua i cianga i hih sai khong a pen ko pasalte va hopih thei lo kei ciang ua hih innte a maw, neighborhood te a, a vengte ua kong khat khit khat a kiu ngiat ina, tui nong pia thei uh dia, na zunbuk ka zang thei uh dia cih dan khong a maw, idea thu in ina va hopih cih dan. In tua teng kong genna pen i paina culture tawh, bang ci ding ei a, en tua tungtawna mate tua zui a, evangelism i hih theih ding thupina maw. Ina, no ngiat zong mate hi tenga ei teng ngiat zong pen, mission pai ngei lo ding cih pen kuaman gen thei lo mate. Ina tu huna, bang ci ding ei a, hun nunung hi na mate, hih Korea pitek putek cih dante khong bang amau Middle East ah, pai uh ina Korea pau a translate sak uh ina amau gupkhiatna a ut teng uh gen ziahziah in a gei a khat ina nana pau let sak ziau cih dan khong e. Ina no a dinga zong pen a nak hih theih lua maw. In tua i cianga, bang ci dia themkhat knowledge mante kong hopsotna hi na. Tua khit ciang ina i hih culture mate i theih ding thupi tua khat. In, ya, Philippines ka paina sungah hi leh ko sangin a zong pai maw, sangin hih kindergarten panin ah, college level dong tua dan a pai in ah Pasian thu gen khan khat khit khat a ki rotate maw, kilaih in ah gen cih dan zong om. Tua ciang hih lampi gei khawng a pai in ah lam, a kila drama in, kei bang pen lam cih dan, la bel sa, a hiang a lam le drama lak cih khawng pen kei talent ngiat hi lo ei ve. In ah kei ka ut ngiat zong hi lo. In ah, ka no ka nau na thei uh tam maw, tua ko FEMC a drama a lak thei maw, Niangi a cih pen. In, ko, amah pen a drama lak hi a, kei pen tua dan a kibang ngiat lo hi. A hiang Philippine ka pai ciang a, ei ut le ut loh thu kisai nawn lo. In ah i team teng uh a lam sin kul. In ah naupangte mai ah lam lak kul. Tua khit ciang a drama mate hih tomno i Jesu in ah eite ong hot dan cih dan khawng maw, drama kilak in. Kei pen ka makaite na thu ngen uh in ah, kua pen in ah a main character mate tua ong sem ding a hiam ci-in. Tua le amau a thungen uh ciang kei min ngah uh ci. In, Nuami, nang a main character ding hi teh ong ci. Ken bel nial pah e. Oi, hi thei ngiat lo ding, kei pen hi dan siam ngiat lo, thei ngiat lo ding ci nial ziahziah in ah. Ko thu ngen hi ung, Pasian ong gen hi ci. Ken bel khatvei thu ngen kik un ci kik zen e maw in ah. A tawpna ciang a Pasian bang dan ong hopih hiam cih leh, mission pai cih ciang a mate, nang i na ut teng Pasian thu gen ziahziah ding in ah, nang i na ut teng bekbek hih ding hi lo in ah, na ut loh penpen ong kisawl le zong na hih ngam kul hi cih khat a Pasian ong challenge lian e. Tua ciang a kei zong, okay, Topa nang na cih leh hih ning ei ci in ah. Tua ciang a kisin in, i Philippine bang ei Kawlgam tawh kibang mahmah ei ciang a, hih lampi khawng ah drama ka lak uh ciang suang lak khawng tam mahmah e. Hih bang a leivui khawng mate. In, tun hih teng khawng ah i puan them khat a nit ding khawng kilau pian in ah ki-om khiangkhiang ci ni. Tua teng ah pen lei lak ah hih dan a a kituk, a kisawn ziahziah hi in ah, ka bombi la kikek e, ka bombi khawng bang ci a buan khawng bang mate. In ah khatvei bang ka khuk khawng liang cih dan, suang in ah ong at kha cih dan. In, a tua teng khempeuh bang ci dia, yes mate, hih ning ei Topa ci a a kizom a kipai hi ta e ve. In ah, bang ci dia, kei ut kei ngei, kei kivak kei ngei cih theih hi nawn lo mate. In ah ei ut loh penpen, tua khat maw, i ut loh penpen ong kicial leh, Pasian ong sawl leh i hih ngam diam mate. Pasian i itna tawh mate i hih ngam diam cih khat, no teng zong ong challenge nuam hi ngei maw. In ah, khatvei ciang Pasian nasep ding i cih ciang ei i ut dan cih dan a mate zong kingaihsun den kha in ah. A hiang, a tamzaw pen Pasian i ut loh ong semsak sese maw. In, bang ci dia, kei bang ka neu a kipan a pen, Pasian na sem nuam ci, a hiang a pastor ut ngiat lo ci ka hi ve. In ah, tua pen gen den kei ci a ka nu le ka pa in ah, tua pen gen gen kei un, na gen leh Pasian in ah a tua ding a ong sawl kha thei ding ei maw ong ci in. Tua pen um lua kei ciang a gen ngam nawn lo e. Pastor ut lo cih pen gen ngam nawn lo cih dan. Bang ci a i ut loh penpen Pasian in ah ong sawl le zong mate i sep ngam kul hi maw. In tua dan a, ko ministry sem. Tua khit ciang khatvei pen, nihvei ko thong sung a pai maw. In ah thong sung a ka pai ni uh pen, a masa pen numei thong, a nihna pen pasal thong. Hi in ah numei thong a ka pai ni uh pen, ka makaite in ah ong gen ma uh a, ka lungsim khat ah pen, tuni pen ken Pasian thu gen nuam ing cih om e. In kei dan ong telte in ah bang ci a, kei pen tua dan a, ken gen nuam ing ci vava ngei lo maw. In a hiang a, tua ni ciang a pen, ken tuni thu gen nuam ing ci lian kei ciang a, ka makaite in zong, okay, nang gen o ci in ah. Tua pen, tua ni thong bang ci dia, thong kete numei vive mai ah, i drama ka lak khit uh ciang a, ka thugen ciang kei zong kap ziahziah in, hehpih huai la sa khatna, tua khit ciang i Pasian in ah Philippine ah hih teng ah a pai ding ngiat a ong sawl hi cih dan a maw ka lungsim ah om ngiat e. In tua ciang a i gupkhiatna thu i gen ciang, hih dan a mipi lak ah i lak ciang mate, a hih theih leh i kam bek pan a gen hi lo a maw, muh theih mate, Mangkangten illustration ci in ah, hih dan a mipiten a tel nop ding a muh theih khawng zong maw, idea i twin theih ding zong tua thupi sa ing maw. Ina tua ni pen ken ka sumbawm sungah hih Philippines te i peso mate, amau i currency uh maw, a sum tang uh 11,000 nei ina tua pen ken amau kiangah lak e maw. In hih 10,000 tawh mate bang kilei thei ding no tengin thei uh teh maw. Ci amau zong tua an moh ai kei le tua kilei thei ci ziahziah uh. Ina a manphat lam zong thei uh teh mate. In tua pen tua 11,000 pen ken nuai ina tua ciang ka khe tawh tuan ziahziah ina. Tun hih 10,000 pen ken ka khut a nuai ina tuan ziahziah ci leng, no ong pia leng na deih lai veve uh dia ka cih leh, deih lai veve ung ci e. Bang hang deih lai nei vua ka cih leh, a man kiam tuan lo hi ci e. In tua dan mah a ken zong ci maw, no zong na nuntakna ah thong bang tung zezen mate, broken lua, kitamzan lua, aw kei a beisa ka nuntakna mate khial khin lua ta ing, ai kei leh ka innkuan nuntakna kisia khin lua ta cih dan a, mailam ding zong nei nawn kei ning ci a a lungkia na om khak uh leh, na nuntakna bang ina man nei nawn san nawn lo phial na hih uh a leh mate, a thak ina ong phawksak nuam ing. Jesu sisan hang ina eite pen i man mate, a kiam thei lo hi mate, bangzah ta haksatna tuatcilna na thuak zong ina mate, nuntakna sungah na man pen i Jesu sisan hang ina mi manpha nu hi teh, mi manpha pa hi teh ci a i ka gen ciang amau pen ong kap ziahziah uh ina, bang ci a ka pi gual nangawn zong om, tua khit ciang i ka nu gual nangawn zong om ei ve. Ina gupkhiatna thu sang nuam mah mate, khut ong lam un, ong ding un ka cih ciang ong ding ngeingai uh ina tua thu ngetsak. In hih tengah bang gen nuam kiam cih leh, tua dan a gupkhiatna thu i gen ciang ina mi i Mangkangten pen visual learner ci ina, i mihing khat le khat pen na i tabaw pauh dan kibang lo. Ina pawlkhatte pen amau i a muh tektek uh ciangah a tel pan om e. Cih dan maw. In tua i cianga tua dan mi pen a tamzaw kihi pian ei cianga. In tua i ciang tua dan a na visual taka mate i lakkhiat theih ding om le zong hoih thei cih khat maw. Tua no na lak uh a leh tua zong na na atsak un la. Bang ci dia, pawlkhatten bel nak hih lo liang uh ina tua ina amau a lungsim uh distract kik, buaisak kik ci zong bel om thei. Aya a simple thei thei maw tua dan, bang ci ding a le i Philippines a ko ka team te tawh gupkhiatna thu ka genna uh a zong khat vei pen i hih lesbian mate, a chauh le a chauh ai dia, numei le numei maw a kiteng om e. In tuate kianga ko gupkhiatna thu ka gen laitak uh a, amau pen bang ci hiam cih leh, aw no pen Christian hoih, ko zong ko upna hoih mate, khat a veka hoih hi cih dan a ong gen ei cianga. In tua cianga ko bang dan a sinpiak kiam cih leh, ka mai uh ah tuibung nih om ina, tuibung a khat pen a san, a khat pen a pia. Tua i cianga hih tua hi le hih tuibung pen mate, a pia pen a san, ai kei le a san pen a pia. Nang pen a pia ci nuam, ken pen a san ci nuam. Tua le nang i na cih pen man, kei i cih zong man ci a om thei dia ci e. Om thei lo ci e maw. Ina a pia pen a pia mah, a san pen a san mah. Tua i cia nang a san na cih nop le a san na nga ding. A hiang a pia na cih nop le a pia na nga ding kici thei lo. Tua dan mah ina Pasian i cih zong pen, nang Pasian zong hoih, kei Pasian zong hoih cih om hi lo ina, a nungta Pasian khat bek om hi leh mate, na lunglut uh dia cih dan a maw amah. Banga a muh theih ding uh a mate, tua dan a idea khong zong kithuin thei hi cih khat maw tua. Tua khit ciang, ko a tawpna ci ni mate kong share nop ina, hih ministry ka hih khat uh kei a dinga bang ci ding ei a ka mangngilh theih loh penpen maw, kei hih Philippine ka mission pai hih dan a ka ngaihsut ciang ina, bang ci ding ei a ka favorite part mate, kei a dinga ka deih penpen thu maw, ka deih penpen hun khat pen bang hiam cih leh hih numei kizuakte maw, prostitute te tawh ko ministry sem kha maw. Ina, Mangpau ah amau Red Light Ministry ci maw. Ina hih Red Light Ministry, numei kizuakte ministry pen, khatna tawm man vet lo. Bang ci diat i sum ngiat zong kisam hi pah. Bang hang hiam cih leh, tua dan ministry hih cianga pen amau bang ci ding ia, a normal mate a kilei na zah suak ve maw, gentehna nai 3 sung ahih leh tua zah amau a lak a tat mat uh na na om ei cia. Tua amau i a tat mat zah pen en i piak, tua hun sung i lei kul hong suak e. In tua cianga ko bang hileh sum pen i ko team a dinga, fund a dinga zong bang cia a pio mate a pio a dinga ka save uh om ei ve. Ahi hanga ko tua teng pana phamawh kei, hih ministry a zang nuam zaw ung cina ka vek ua kithukim kei ciang ua ko ka sumte uh tua tenga zang. In nai 3 sung numei giat maw ko va lei kei ve ua. In tua cianga amau a dinga ko ina, bang ci ding ei a, nitak an maw hoih taka share taka ci ni, na na ko, na na prepare sak maw, na na kiging sak ina. Tua cianga amau ong tun uh cianga lamdang sa lua e. Wow, hih lamdang tak ei, ko hih dan ding sa vet lo, hih dan ding lamen vet lo ci. Ina tua tenga ko i sabuai khat khat ta a koih ina. Tua cianga ko team pana numei khat ta tu in amau khat ta tawh kiho. One on one a tua dana kihopih. Ina tua khit cianga kei ka kihopih nu pen ong kap pah e. Ong tu ina ong kap pah. In aman, "O Topa lungdam tak ei, hih dan ka thungetna ong dawng," ci ci cianga ken, "O nang Christian maw, nang Pasian thei maw?" ci. Ina tua cianga aman, "He, kei Christian hi mah ing, i ka bang cia, ka lawmpa maw, ka lawmpa i a nu zong pen pastor hi," ci. Ina tua cianga ken zong dong toto e, "Nang tawh le bang dia hih dan na sem kha na hia?" ci dana dong ina. Tua cianga aman, "Ken pen ta thum nei ing," ci. Ta thum nei ina, a ta a neu penpen tua lai-a kum 3 hi pan. In aman a tate kianga kei pen housekeeping maw, hih tainhsingi mate, hih inn nasem maw, inn nasemte a sem dinga a pai cia a tate kianga khem e. In a hiang a taktak pen a lawmpa na leibat, sum leibat nei ina, a lawmpan pen na sem nuam lo ei cianga a zi pen numei kizuak dinga sawl. Tua dan ei ve ama i a tangthu pen. Tua ka zak cianga bang ci dia kei lah emotional ci ni, kikah neh maw khatna. Tua khit cianga mi lah kihehpih thei baih ci ding maw, tua khat ei i lungsim nem luai cia. Kappih kei amah tawh, amah lah kap, kei zong kap kidik ziahziah in ka nih ua tua tengah kiho kei ina. I bang ci dia ama tungah itna ka lak ding zong hin, a lawmpa tungah ka heh suak ci taka suak e. In tua pen a lawmpa tungah ka heh suak lua ina, i khanin in zong na a sep theih dan maw, lampi tua dan na khanin pen ina ong zong den e, ong lut theih nadinga. In tua zan bang pen ihmu thei pak lo in ka makai nung pai ina, "Hey, are you okay?" ong ci a maw, "Nang na okay a?" ong ci. Kei pen ka kah khawl thei lo e. In ka makai nu kiangah, "Tua a lawmpa thei ngei khang yang nak muhdah lo mahmah hi," ci ina, a lawmpa khong muhdah kei na lungsim khong ong om ina, tua cia ka makai nu zong kha pil ka sak dan pen, "Oh, tua dan mate ngaihsun kei o, i khanin ina maw, tua dan nang na lungsim ong na sak nuam a ong zang hi ei, i hi pen amah a mi muhdah ding hi lo mate in, i bang cia Efesa sung mate, ei pen Efesa sung mai a mate, we do not fight against flesh and blood mate, ei i kidopih pen hih ci le sa tawh a kido hi lo hi hang ci e. Ina i muh theih loh mate kha sungah te tawh a kido hi cih lungsim ah tua ong suak e, tua ka makai nu ong gen cia, "Oh, hi mah ei," ci ina. Tua teng tawh kei zong thu ngen, "Topa ong maisak o, a lawmpa ka muhdah khak nak maisak o," ci. Tua tengah Pasian kiangah thu ngen maw in. Tua pen, tua ong gen ciangah ka lungsim ah pen ka pate ho ding suak lua e. In tua laitaka Philippines ah pen zan nai 9 nai 10 khawng hi ning ei ve. Ina Tulsa lamah pen ka theihkhialh kei leh zingsang nai 2 nai 3 khawng ei ve. Ina i mu nop lai mahmah laitak ci ni maw in. Aia ka nu le ka pa ho ding suak lua cia ken zong FaceTime e ka pa. Ka pa ka FaceTime le amau ka nu le ka pa a nih ua ong tho ina. Tua ciangah tua ka kimuhpih nu, numei kizuak ka cih pen maw, amah ka mai a tu. In ken ka pate kiangah a thu gen, tua dan tua dan hi, aman leiba nei ina, ken la sum nei lo in, no zong Pasian nasem mah hi ina, sum zong nei vava lo thei mah ing. A hiang, bang dana i huh theihna ding mate a om diam ci dana nget dong kai ve ka pa kiangah. Tua ciangah ka pan bang ci da zong ngaihsun vet lo ina, aman, aw, sum na makaite a nana zang phot o, kong khak nung ei, ong ci pah e. In tua tengah ka lungdam lua, kei a dinga ong huh dana feel e maw. In kei zong ka khitui luang ina, ka pate, ka nu le ka pa tungah zong ka lungdam peuhmah maw. In ko hi Far East Mission Church ah ka motto khat uh pen mate, mission statement pen bang hiam cih leh, love God, love people. Pasian it ding, tua ciangah mite it ding. Ina, ka nu le ka pa tungtawna mate bang mu thei ka hiam mate cih hi leh pen tua mu thei lian maw, Pasian it, tua khit ciang mite it. In amau tua nu zong a kimuhpih hi ngei vet lo mate. Ina ong khem idea cih khawng zong a ci thei mate, zong muang lo thei. A hianga i bang ci a, tua dana ka nuten, ka nu le ka pa ina tua dana sum ong khak uh maw, ina kei bang sum nei lo ka ci a, ko i ka team, ka money mate, ka makaite kiangah ngen kai ve, hehpihna tawh ong zangsak uh ci ina, tua cianga ken tua nu kiangah pia. Hei, hih pen na zang inla, na leiba teng na loh inla, ama i a omna pen mun dang ei ve maw, a inn pen. Tua ciang na inn ah na na ciah kik inla na tate tawh mate na na om kik in ci a ken gen maw, tua zan ina. Amah zong a lungdam lua, kap in. Tua ciang ko a tawpna ciang khe silsak maw. Khe silsak. Khe sil i deihna pen hi leh bang ci a, Pasian ina a nin penpen mate, i pumpi tungah bang ci a khe pen a nin penpen dana om i muhna ei ve. Tua i cianga tua nangawn zong mate Jesu ina aman i nit penpen, mawh i kisak penpen laitakin aman eite ong it hi cih lahna maw. Ina tua dana ko khe silsakin ciah uh ina. Tua cianga, ka favorite part pen bang a hiam cih leh Messenger pana ong text kik ei ve tua sanggamnu ina. Messenger ong text ina, "Hello sister, sanggamnu aw," ci. Kei ka nasep mate khawl ing maw, ka nasep khawl ina, tua cianga i island danga maw, ka inn ah ciah ina, a hiang ka ciah cianga ka lawmpa pen numei dang tawh ong na phauh pian hi ci. In tua cianga ka theih cianga ken ka ta teng thum kei tawh la ina, nang tawh i kimuhna Mindoro Island maw, Philippine gamah. Tua nang tawh i kimuhna June tua tengah kei ka tate tawh pai kik ina, tun i lampi ah maw, ken Pasian thu evangelism hih ing, Pasian thu gen ing, gupkhiatna thu gen ing ci a ong text e maw. In tua ong text pen nungkum February 1st maw, February ni 1 ni ong text ei ve, 2025. In ka lungdam lua, ka lung bang ci dia, ka gen sima, hih thu ka gen sima zong ka lungdam den maw. In bang ci ding a leh kei ngaihsutna zong pen tua zahta zong a nuntakna a kikhel zo dinga zong ngaihsun se lo e. In ei i huh theih zah, i huh thu i ngetsak zawh zah ngen hi ziau. A hianga khaici mate, khaici na na tuh khai hi cianga, in kei khit a zong khaici a tuh zong om lai thei mate, keima a zong khaici tampi tak zong na kituh khin thei e. In tua hi cianga hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh mission na i sep ciangin ah, nam thum om den maw. Ina khaici tuh ahih kei leh tui buak ahih kei leh a gah at maw. Ina khat zawzaw kihi den. In mi khat kiangah gupkhiatna thu gen a ong piangthak pah kei leh zong nang pen khaici tuh na hi ve. Tua cianga khat kiangah gupkhiatna thu genin nangma zong khatin na gen khin. Aia nang na gen cia zong piangthak tuan lo. Tua hi leh nang pen tui a buak na hi ve, tua khaici pen. Tua cianga gupkhiatna thu nang khat kia gen ina tua mah tengah ong piangthak pah, nang le nang zong ka gen siamna om kei ve aw, zong ngaihsun kha thei. Aw, nangma a khaici a na tuh, tui a na buak na na om khin ei ciang nang pen a gah a at kha cih dan mate. In tua hi ciang mission na i sep ciang gupkhiatna thu i gen cianga pen a mawkna cih om ngei lo maw. Ina a gah na muh pah kei leh zong lungkia lo ding, nang pen Pasian ina tua na tuh khaicite pen ni khat ni cianga na na po hamtang ding, na na gahkhia hamtang ding. Amen. Ina tua hi cianga a result mate i muh pah kei le zong lungkiat ding hi vet lo maw. Ina, in tua cianga tua ken tua text ka ngah cia ka lungdam lua ina, bang dan a ngaihsun ka hiam cih leh, oh, hih mission na ka sep ding uh cianga pen, ei mi sunga ci ni maw, a tamzaw pen en Pasian na sem ding i cih cianga pen, tun bang kei bang hi le gospel pai kei ve maw. Ina tun maikal a Australia pai ding, tua cianga hih summer sung bang hi le hih a US gam sunga mate ong kisapsapna, naupang camp bawl ding ci dan khawng a pai. In tua dante pen amau vanleng sap ong piaksak mate, tua cianga kei a pawlpi a ka om cianga, ka tun cianga amau nek le dawn bang ci dan nek zawh loh zah lianga ong ki-eh kha nei na. In banga tua dan pen lam khat pana nop mahmah ci ni. A hianga a haksatna zong bel om veve ve maw. A hianga pen nop mahmah. A hianga mission pai kuan khia i cih cia pen lansiah pen ko le ko hi ngiat. In tua khit cianga lansiah bek hi lo, ei i nek ding i dawn ding na khempeuh tua tengah amau makaite nan a tuatsa na om ei cianga, in kha 6 sung ka pai pen ko bangzah bei kei hiam cih leh a tawm pen 12,000 bei kei ve. Mi khat ai ding maw. In tua i cianga a tunga ei mi sunga zong ci ni mission na cih dan i sep dan pen kitel khol nai lo i cia pen, no hi dan mission na pai ciang amau ong piaksak maw sum cih khawng a ong kidong pahpah e. In hi het lo, hih minam dangte, Mangkangte khawng tawh mission i pai cia pen amau le amau bekbek a kisai na hi den. Ai kei le midangte na fundraise uh ina, love gift pia uh cih dan mate, tua dan khawng kha khat a tua zah pia cih dan vive i ve. In tua i cianga khat veivei ciang ken ngaihsun e maw, ei mi sunga Pasian na zong sem kha ta kei cianga, oh, ei mi sunga Pasian na gospel khawng ka pai ciang pen baih tak ei ci kik e lam khat pan bang ci dia ka genkhialh le ong maisak un la, bang kumpi sa a ong kikoih tawh kibang. Sia, i paipaihna sia mah, sia cih dan a ong kisam ina, kei bang nopsa lo ci ni, om thei khol lo. In a hianga mission na sem i cih cia pen, a niam penpen na munah mate, a nop lo penpen na munah a kipai in, banga le Philippine om lai bang hi le gentehna tuibuk zat dan a kipan e maw, ei banga le USA dan tawh kibang vet lo e cih dan khawng. Bang ai a tun gospel, ei mi sung gospel pai cia, sia mah nang hotel na tung nuam hia cih dan a ong kidong hi lai mate, ka teh cia pen kilamdang sa lua e maw. In tua i cianga mission na sem i cih pen, bang ci ding a le, a baih mahmah cih dan a i ngaihsut khak het loh ding maw. Ina, tua cianga tua dan a testimony te ka zak cianga pen bang ciang a ngaihsun ka hiam cih leh, oh, hih sum a bei zahzah, ka piak zahzah mate, tua teng khempeuh pen tua Philippine pai kik ding ina, tua nu bekbek, mi khat bekbek tungah Pasian thu gen kha ding hi phial leng zong hih veve ning ci kei ve. It's worth it mate, hih tak hi, piak tak hi, bei tak hi. Bang ci dia, tua kha khat bekbek in Pasian itna ong tel ding, ong mu ding ahih pen sum bei tak hi, pai tak hi ci a ken na na khensat maw. In tua i cianga i nuntakna sunga mi a tul a thena mate piangthak ding na tuate tunga Pasian thu gen ding cih zong pen lunggulh ding zong hoih mah in, a hiang Pasian na sem ding, mission na sem ding ina kum 10 sung gentehna Africa gamah Pasian ong sawl ding. Tua kum 10 na om sunga mi khat bekbek piangthak ding hileh na hih ngam diam mate, i hih tak i sa diam mate. Bang ci ding ei a, Pasian ina tua dan ina ong sam pah inteh ka cihna hi kei. Ahi zong i heart posture mate, i lungtang, en kha khat pen a manphat lam i tel hiam mate. Ina tua i cia mission na i sep cia pen tua kha khat bekbek pen leitung bup bang cia hih satcawara khempeuh sanga manpha zaw lai hi ven mate, kha khat pen. Tua i cianga, ei ngiat kona ina nu le pate i pai pah kei zong mailamah i tate mate khangthakte ong pai ding, ong om ziahziah ding cih pen kei ka thungetna hi ve. In a diakdiak ina US gamah a omte, US passport tawh khualzin pen nakpi taka bangci ding a, Pasian thupha ahih lam mate en kiphawk ciauciau ta tun maw. In bangzah ta i pai nuam zong mate ong kilet khan lo hi le pen tua pen haksa mahmah ding e. Ahi zongin ah US gamah Pasian in ah hizah mi, hizah ei mite pen ong puak in ah US passport khong kitawi lih in ah mate, ei a ding khong bek i ngaih a i sak khak le pen kikhial mahmah kha ding maw. In ah hih pen Pasian in ah geelna lianpi, ama i gamzai nading geelna lianpi a nei hi cih pen i phawk kul ei maw. In Malaysia nunga ka ciah lai uh a, ka pan, ka pa tawh ciah in ah ka nih uh a US passport tawh ciah leuleu in ah, midangte pen amau bangci dei a hih passport gam tuamtuam pan hin bangci dei ka pa bang pen bang hangsan lua ci mai ni, US passport cih khat ei ciang a, tua dan a, bang a, "We are Donald Trump people," ci ama hi a sak kha ba ha ta maw. Ong gen, "My father is Donald Trump," khong ong ci, kei nui ziahziah kei a ci dan. Ka cih nopna, nu le pate zong mate i hamphat lam mate, ka cih ciang hih tengah zong i vek uh a US pan zong hi lo kha thei maw. Ahi zongin ah a tamzaw mate US a omte a dingin ah, hih pen thupha cih ciang bekin ah khawl kei ni la, thupha tawh zong pen Pasian in ah ei ong sawlna lianpi le ong muan mahmahna zong na na om hi mate. In tua hi ciang a, ei ngiat i pai kei le i tate nu pa mission kuan nuam ing cih le pen a nial dingin ah pang kei ni la mate. Oh, pai vo cia a sawlte i hih ding maw. In bangci ding a le nu le pate ngiat in ah mission i vei kei le pen hih US gam, gam nopna a khangkhia khangthakte in ah mission a vei ding pen ong haksa mahmah kha thei maw. Tua hi ciang a ei nu le pate, ka nu in ah zani ka nek khop laitak uh a, a neu lai a a haksat dante khong ong gen e. In bang a le PK khong mate, moh khong om lo in ah PK khat bekbek pen kal khat sung kihai hi ci e. In cih dan khong gen ciang ka nuih la za, ken um zo lo e, takpi maw tua dan maw ci. A hiang a amau i a neu lai a a chei ni pen tua dan ahih lam pen kei zong pen Kawlgam ah a suak kei ve. A hiang a kei a ding a tua pen wow hi maw ci lai e maw. Tun tua ciang US gam ah a suak naute mate khangthakte pen tua pen tua maw kigamla mahmah ta e. Tua hi ciang a ei nu le pate ngiat in ah Pasian in ah ei ong lapkhiatna, ong lakkhiatna mate, i a haksa penpen dinmun pan ong lakkhiatnate pen bau, bau ah mi mate i hih khak le pen hih khangthakte in ah pen tua dan a amau bangci dia ong bau ah mi ding uh pen nakpi taka kinai zaw e maw. Tua hi ciang a ei nu le pate ngiat in ah mission i vei kul, i vei kei le khangthakte tungah pen kihawm sawn zo lo ding. In tua hi ciang a, ya, tua ka gen ong phul ziahziah e. In kingai, kingai, gen o, gen o. Siapa pe kik ni ngei maw. Kingai, kingai, gen o. Khat kong, cia khat kong dot nop khat a. Tua Iran, sorry, Iraq a na paina, ci-in ah Muslim te sung ahih ciangin ah, tua nang i experience tawh khat nong gen thei dia. Hih Iraq pen Asia gam hi napi in ah i culture van lele kilamdang ahih ciang a, no group hiam bel thei keng ka zakna khat ah Topa vantung mite nong kepna ci khong na na za veng in ah, tua na experience tawh khat nong gen ve maw. Aw. Iraq gam pen Muslim gam hi in ah, ko ka pai lai bang hi leh, gentehna bang inn khat ka paina uh ah pen a pa uh pen palikte hi in, tua ka tun uh ciang a, a pa in ah tuni nong pai ma uh a ken mang khat nei ing ci e. In ka mang a pen no mel dan maw, Asia mi maw, Asia mi numei thum, ko tua lai a numei thum hi in, Asia mi numei thum ka inn uh ah ong pai, tua pen ka mang a mukhol ci e. Cih dan in hih Muslim te lak ah pen bang dan a Pasian na sem hiam cih leh mang tungtawn a na sem mahmah maw. In lam khat pan a zong amau pen um zo lo pha deuh maw, ahih kei leh mate Jesu pen nial nuam deuh uh suak ve. Jesu pen Pasian hi lo, prophet hi ci-a amau i a up ngiat uh ei cianga. In Jesu pen mi hoih hi mah cih pen amau pen ong nak thukim mahmah ding uh hi leuleu. Mi hoih hi mah mate, ahi zongin ah Pasian hi na cih lel na bel tua tengah ong ne thei nawn vet lo ding maw. In tua hi ciangah Pasian in ah a mang tungtawn uh a kilang suak ve. In a tamzaw in ah bang gen hiam cih leh hih i a mang sung uh ah Jesu pen samsang in ah puankang silh ci a tual maw, puankang silh in ah tua dan a a mu cih dan khong tampi tak om. In a hiangah amau pen tua pen Jesu ahih lam thei lo. Tua ciang gentehna thu um mi khat tawh missionary te tawh kimu kha in ah Jesu thu a gen ciangah, aw, ka mangah ka muh pen Jesu ei ve leh cih dan a thei kik uh cih dan khong maw. In ah khatvei bang hi leh ko pai lai bel hi kei. A hiang i tua missionary te na maw, testimony ong share kik uh. Pasal khat bang pen a khan sungah Jesu na na kilang den suak ve. Na na kilang den in ah tua pen lai at ding a sawl ci. In aman zong a sawl bangbang at khia. At, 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 at in ah tua ciangah a laibu bang hi, bang ci dia sah kei ta suak ve. Tua khit ciangah kilang zelzel, lai at sak zelzel. Aman lah kua cih thei tuan lo. Tua ciangah i thu um mi khat tawh kituak kha in ah tua a lai at a laka leh hih gospel sungah maw, bang gospel pen Mate, Luka tua pen koi pen hiam cih cian lian nawn keng ei. A hiang tua gospel laibu khat word for word maw, a kammal kibang sitset a a at khia na na hi ci. In cih dan na lamdang maw, na lamdang Pasian in ah a sep dan Muslim te lakah zong maw. In tua hi cia siapa i a dotna ka dawng kha lian tam bel thei lo. In ah ei i hih Philippines a ka pai lai a ko Pasian thu ka gen ziahziah dan uh a bel kingah lo. A hiangah amau inn ngiat a pai. In ah a inn sungah ki-invite sak, kisamsak. Tua ciangah a inn sungah ka tun uh ciangah kiholim in ah tua ciangah Pasian thu khong theh zeuhzeuh cih dan. In tua mah banga zong piangthak kei pah cih dan pen bel ong haksa pah maw. Tam lo lo. Tua leh hih Muslim te sungah pen no Christian hih lam hong thei ci leng persecution mate bawlsiatna cih khong na tuak kha uh hia tua dan in ah openly a la publicly a la kigen thei lo maw kai cianga. No. A gam, immigration khong dong dong pah hiam maw? Gam khat le gam khat zong bel kibang kei maw, Middle East a zong. In ah ko paina Iraq lian bang pen amau i bang ci ding ei a hih religion mate upna maw, biakna hanga amau a kilem lohna uh na na tam khin lo ta. In bang ci dia, biakna hanga kidona maw, gal khong zong na na tam khin lua in ah. Tua hi ciangah i biakna limlim pen gen ding pen amau ut khol lo. In lam khat pana hih Mangpau a atheist ci uh ven maw, Pasian om lo a cite. Tua dan a biakna thu khong, upna thu khong gen luat dinga ut khol lo uh. In tua dan a Pasian thu pen koih suk ziau uh cih dan pian maw. In ah a hiang gentehna ka u Lun bang hi in ah amah Egypt ah kum khat om ei ve. In Egypt ah kum khat om sung uh amau zong na lamdang tampi tak mu in ah khat bang hi leh i hih a chauh pasal no khat maw, a chauh hi in ah tua pen ong piangthak ei ve in ah ong piangthak ciang kituiphum nuam. In ah amau apartment i hih Yechu Khan sungah maw, Yechu Khan sungah amau tuiphum uh e. In tua pen a siapa un ah a theih cianga tua dan a Muslim khat pen amau i Allah mate, amau i Pasian maw, a Allah uh pen a nial uh a upna dang zui ding cia a khensat uh a le amau pen thu kisilh ei ve, amau i ei a dan hi leh i siampite suak lo dia, siampite in ah thu sit uh ei ve. In ah nang na upna bang dan tua dan tua dan ci. Tua a thusitna pen haksa mahmah in kua tungtawn a piangthak ahi zong mate in kithusit ziahziah in ah a tua tungtawn a palikte in ah a tua Pasian thu a gente pen na na man thei. Tua ahih ciangah a siapa un ah, oh, tua dan ahih leh ci-in ah, no apartment dang na zon kul ding uh ci-in ah kituahsak maw, a omna inn uh cih dan. Tua dan khawng ah zong a strict om. In khat le khat a gam bel kibang lo maw. In a hiang a, a tamzaw bel amau i a law ah bel bangci tak Pasian thu hi, amau Pasian ahi lo maw te, ei Pasian thu khawng gen cih khawng hi le bel a kiman thei, a kithat thei cih khawng zong om e maw. Lungdam peuhmah ei, nong gen teh bang zangdop peuhmah ei na. Nang lettui a nasem khat hi mawk cin Topan thupha hong pia ngiat hen la. Tua le hun Topan nang ngah theih lai a le hehpihna tawh i sang naupang sungah hiah siamah nuam i tung dotnop na neih uh a le suakta takin dong ni maw le, hih dan a a khui i ngah ding baih ken cen maw, aman zong hun hong piak ding baih ken cen. A mission nasepna dotnop om le dong vo le huai. Hun hong khat hong ni. Kan khan dong ngei siamah. Tua hi mission nasep ding pen thungetna pan sawlna ngahna pan a sep dan lam ahi a, veina tawh sep maw, ahih kei leh upna kalsuanna tawh bang koici lam pan a, a tamzaw kei a tu naupangte bang deihsak leng zong amau koici lam pan en pan ta leng amau veina hong nei thei ding cih dan, kipattah dan ding dan lam sang e le nong share thei dia. Ok, lungdam ei, Pa Khampu, tua nong dot maw in. Tena kong gen sawm hi na a hiang a, hong gen lo kik kai ve tua pen in. Ko i lettui a ci ni maw, ka nuntakna uh ahih leh, i ka neu a kipan a ka nu in ah mission lungtang nei ding cih pen bel ka zak det uh maw. In, khatna bel Far East Mission Church, Mission Church hi limlim in ah. Tua hi ciah biakinn ah zong mission cih pen bel kiza den. Tua khit ciang a biakinn ah i zak det tawh zong kicing lo maw. In i inn ngiat pan a nu le pate in ah i vei tak a mate ong gengen khat uh pen i bil dim a i zak ciang a i lungsim ah them khat ong bang zo pan hi lai maw. In tua hi ciang a, ka nu in pen ka neu a kipan a mission lungtang nei ding. In ah bang dan a mission lungtang nei ding hiam cih leh, no tun hih teng ah sang hoih a kah kha in, ni khat ni ciang a nasep hoih nei ding, mate, khasum hoih nei ding in ah. A hiang tua na pilna uh, na hauhna uh pen no innkuan bek in ah hamphatpih ahih leh, tua pen thupha, mi a ding thupha hi lo maw. In ah, midangte in ah tua na pil, na hauhna uh ong nekpih theih ciang, ong hamphatpih theih ciang a thupha hi pan hi uh teh cih pen bel ka zak det khat uh ci ni. In, tua hi ciang a tua khat in ah pen ka lungsim ah pen i neu lai bang i phawk khak loh hang a i lungsim khat ah, aw, ka nuntakna pen kei nopsakna ciang ding bek a nungta ding hi lo, mi a ding thupha hi ding, mi a ding zong a nungta, Pasian a ding zong nungta cih khat bel i lungsim ah ong om maw. In ah, tua lai a ei zong gamdang pai ding in ah mission na sem ding cih zong kingaihsun pah tuan kei e mate. A hiang a, i lungsim khat ah bel Topa mi a ding thupha hong hisak o cih bel om. In, nu le pa naupang a neite a ding a mate tua dan a i va pai un la tua dan a cih zong hi vava pah lo maw. A hiang tua dan a i lungtang puak zia limlim maw. I kipattah thei maw. In ah tua khit ciang, bangci dia dena nong dotna a khatna mate mission na sem i cih pen hih dan a gamdang a va pai in ah a kumkum a om cih pen zong pen i bang a le special calling zong hi veve maw. Ka cih ciang in ah mi khempeuh in ah tua dan a hih ding cih a Pasian in zong ong sam vava lo kha thei maw. In ah a hiang a tua dan a sapna a ngahte zong a nial khak zenzen uh a le bangzah ta a nial uh hang a lungkim thei tuan lo cih khat bel mu ing maw. In ah, tua ciang a gentehna gamdang a pai ding a sapna tua dan special calling ngah lo i hih le zong pen tu kum a ko Far East Mission Church ah i Mission Emphasis Week ah pen bang kibulphuh hiam cih leh, pray, give, go kici ve. In ah thungetna tawh, piakkhiatna tawh, tua ciang paikhiatna tawh mate, kalsuankhiatna tawh. In ah tua teng thum, nam thum om. In tua hi ciang a gentehna nang pen a kalsuankhia ding, a paikhia ding a i Pasian sapna ngah kei veng aw na cih le pen thu nget theih pen mi khempeuh in kingen thei tua pen. In tu laitak bang hi le ka nau maw, Niangi pen amah Philippines ah tu laitak om ahi ve, tua YWAM te mah tawh a sem ahi ve maw. In gentehna bang amah ong gen leng, amau zong tu laitak a i a team sung ua cina cih khawng a tuamtuam om, amah zong zani mahmah zong zato na na tung cih dan khawng e. In ka cih ciang ei hi tengah inn ah a om tenah nakpi taka tangmi a mate thu i ngetsak ding nak thupi lua maw. In nipi ni a Siamah Cing in ah ko kia sermon zang in ah, bang a le amau pen mission field ah buai lua e, nak kibuai lua ci ding, a sep ding uh pen om den ei cia, thu zong tua dan a ngen zo kha lo thei ci ei ve Siamah Cing in ah. Tua cia ei hi lam pan a inn lam a om tenah i ngetsak ding pen a nak thupi dan maw. Tua khat in i phawk hunhun hi ziau lo le maw. In ah kei bang i mi kiangah ei kinawhsa cia, aw, thu nget nang phawk ning ei, kei le thu ngetsak ning ei i cih cia pen la kingetsak zo tangtang lo ei cia kisuang thei zel e ka lungsim ah. In a hiang a pen tun bang dan a ken ngaihsun kiam cih le, aw, amau ka ngaihsut khak, ka lungsim ah mi khawng kingaihsun kha vat thei ven maw. Ai kei le ei bang Facebook zang ci ni, in ah Facebook ah mu kha vat, a story khawng mu kha vat, a post mu kha vat cih dan. Tua ciang a, aw, Topa amah na ompih o cih dan a e, i muh khak, i ngaihsut khak ciang a thu khawng kingetsak thei e maw. Tua dan in ah en khuk ding kei ding in ah cia na e khat sung bang ngen tangtang ding cih dan i hi, i hanciam lo le zong kingetsak ngei lo kha thei mate. In tua ciang piakkhiatna maw. In ah a pai dingte pen amau a pai ding a kizo in ah sum neih man a a kizo na na hi lo. In tua i ciang a a nei lo tata bang a pai ding a kizo se. A nei tata pen bang ci dia sunlun ding pen haksa semsem ci khat maw. In bang a le a hiang in ah ka cihnopna in ah en a paikhiat dan ding a i kizawh kei le zong mate a pai dingte pen sum le pai tawh i support theih za maw, i support ding pen tua pen nang i na mission nasepna hi thei in ah, kei bang hi le tu laitak gentehna hong kigen leng i gamdang a tua dan a bang ci ding ei a, Australia Sia Kham Khualte kiang a pai ding cih dan, Malaysia va pai cih dan khawng pen kei i muhna pen gospel trip e maw. In ah a hiang a mission bang ci dan ei le ei lan se a mate va pai kei na cih dan pen tu laitak pen kei om lo, pai nai lo kei ciang a, tua i ciang a ken ko i pawlpi ah maw mission ah ken kha khat a tua zah pe ding cih dan ken tua dan a pau in maw cih dan, tua dan no zong a le na innkuan ua kikum a mate, i innkuan ua tu kum i next level mate i hih ngei loh khat hih ni la, amah a sum a amount na na hi lo e. Pasian hong phawk thaksak khat pen maw, a amount a tam zah a tawm zah na na hi lo in ah itna tawh i sem hiam cih hi zia. In 1000 pia khia ding in ah itna tawh ahih kei leh tua pen bangman ahi khol lo kha thei. A hiang a pek nga bekbek hi dingin itna takpi tawh na piakkhiat leh tua pen Pasian ciaptehsak ding hi leuleu maw. Tua hi ciang a i no zong na innkuan ua tua dan khensatna khong na neih kei ua leh mate pawlpi, no na pawlpi tek ua mate tua dan a mission nasepna khong om leh tua dan a no zong hih thei maw cih dan. In a kitel hia Pa Kham ka genna? Ei, kitel mah ei, thupi mahmah ei. Na thugenna teu zong na ngai zel ing ei, lungdam ei. Amen. Amen. Ala. A kidong thei lai dia. A tuang do. Thupi mahmah ei, siamah. Ina, kei kong dot nop pen nam niam ina, na kipatkhiat ding ina, bang khentatna ang nei a, tua khit teh na kipatkhiat ciang ina, bang haksatna lianpi ci ni, a lianpi ci ding maw, hamsatna khat na nei hiam? Le, a dang ah, mate, mun dang ah, a va sem, bat, a va sem ding hi leng ina, bang thupi na sa pen hi? Na sia ei, dotna kician ei. Ok, a khatna, ka mission na sem ding a, mate, ka kipiakkhiat ciang a haksatna maw. In, No zong nong theihsa dan mah uh a, kei pen Kawlgam ah suak in Malay ah zong themvei om kha in, a hiang a tamzaw pen hiah US ah khangkhia maw. In tua hi ciang a bang a le i lungsim khat ah pen US ah khangkhia a tamzaw pen i immigrant kici hi ven maw, US ah hi gamdang pan a mate ong paite pen immigrant hi in. Tua dan a immigrant i hih ciang a pen i lungsim ah pen nasep hoih nei ding, bang a pilna nei ding cih pen kisawm ngiat maw. Bang hang cih leh i nu le i pate amau haksatna tampi tuak a mate hiah US ong tunpih cih pen i zak den. In i lungsim ah zong tua pen om den. In kei bang hi leh ka bachelor man khin, tua ciang tun May kha ciang a Pasian hehpihna tawh ka master man ding cih dan hi in a, bang a pilna a ding a pen nu le paten zong ong deihsak lua uh e cia, amau sum nei lo pipi a ong kahsak uh hi mai e. In khasim a bill a kipia hi in a, leitawi liang a khat veivei ciang a ong kahsak uh e ve. In pilna ong deihsak dan uh ci ni maw. A hiang a bang ci ding ei a, tua pilna i sunna pen ni khat ni ciang nasep hoih nei ding in a, sum tampi vi nei ding in, nu le pate inn hoih leisak ding, mawtaw hoih hawlsak ding cih ei i dream mate, ei i dream a na om ziahziah e. In hih US ah pen American dream kici e ve, hih US ah ong pai khempeuh in a American dream a cih tua pen nuntakna nuam taka zang ding mate. Nasep hanciam ding in a, tua sum kholkhol ding in a, tua sum teng tawh pen ni khat ni ciang retire ding in a. Tua ciang a gentehna bang hih tuipi gei khong a va om ding in, zeng taka om ding cih dan khong pen American dream e ve. A hiang a pen Pasian na sem ding, mission na sem ding cih ciang a pen American dream tawh pen bang a le ong kibungbu leh, idea i pau a bungbu leh e maw, opposite lian e maw. In tua hi ciang a kei a ding a pen tua haksa penpen, tua ka khahkhiat ding haksa sa penpen ing maw. In US ah neu a kipan a tung, pilna zong ahi ciang khat nu le paten ong guan khin ta. Mate, in ka tha a nek ding lian uh leh Pasian na ka sep dong kituak ci ding. In a Pasian na sem i cih ciang a pen sum le pai kilamen lo ding hi pah maw, nambat khatna. Tua hi ciang a tua i kizawh kei leh pen Pasian na sem lo ding hi ziau e. Tua hi ciang a bang ci ding ei a, a hiang amau mah in a mission lungtang nei ding ci ong pan ta i cia kizo. I nu le pate mah in amau ong tua dan ding a ong deihsak uh e cia mate. In a hiang Pasian nasep pen kisikna om vet lo maw. Bang hang tua ci ngam kei hiam cih leh, i Pasian na ka sep khit zawh ci ni maw, Pasian na sem ding a kipumpiak ci mai lo dia mate. Topa ong kipia ing cia ka khensat a kipan i mi na ka deih gawh luat kei om tuan lo maw. In ka deih, ka lunggulh, ka lungsim tawng a ka lunggulh, tun numei i ciang a ci ni, hi teng ah numei pawlkhat zong om in a, i numei ten pen kizepna skin care cih khawng mate, tun mahsuh skin care cih khawng ong popular mahmah i ve in. Tua dan khawng pen i khangno khat zong i ciang a i lunggulh hun om e. In a hiang a kigen khe lo. A hiang i lungsim tawng a i lunggulh pen Pasian in a ong pe veve. Tua pen kei i ka teci panna hi ei maw. Amen, amen. Mi khempeuh bang ci dia tua dan a hi ding cih zong hi tua a ci hi keng maw. Ahi zongin a gentehna khat in a lamet loh pi a love gift ong khak kiau in a, tua tawh ka lunggulh khat pen Pasian ong lei zosak veve cih dan khawng e. Nik le puan bang gospel pai cia ei mite bang ci dia ei i ngeina a hoih mahmah khat pen kithupi bawl in a, letsong mate kipia ngiat in, ko bang numei kei ciang ua nik le puan pen ong kipia in a, tun bang ko bang nik lei ngei lo hi, one set khawng silh nai lo i dah om zihziah ei ve. Ka cih ciang a bang a le kei le kei a Pasian na sem lo ding in a mate, kei le kei a nasep hoih khawng nei hi leng pen tua teng pen kei sum mah tawh ka lei vive ding e maw. A hiang a Pasian na ka sepna hang a tua teng sum cih zong na na om tuan lo. Pasian deih pen bang hiam cih leh sum ngam ding hi zel, hi leuleu. Amen. Ina tua teng sum amah i tel lala aman ong pe veve. Ka cih nopna bang hiam cih leh i Jesu le mate a lim i cih dana. Ina, en pen a lim pen delhdelh i cia, a lim pen bangzah ta na delh zong man zo ngei lo ding e. A mi pen na man cianga pen man zo pan ding, na delh cianga. Tua i cianga, a lim na delh ciang nang pen tawl ci taka tawl. In, a yang a mi pen man lecin la a lim ina a lolo ang zui cih dana. In, seek first the kingdom of God, mate. Na khempeuh sanga Pasian i gam le dikna pen zong masa un, tua hi leh na khempeuh hong kibehlap ding hi ci mate. Amen. Tua hi leh, tua khat ci ni maw, kei a dinga ka testimony maw. Ina, Pasian nasep cianga haksa ka sak bel, kei bang ci dinga le, kei pen mi tunga a kinga den maw, Mangpau ah hi leh dependent maw, kei pen independent lo, dependent. In hih US gam ah pen naupangte a tamzaw pen na muh ua le pen independent hong hi ding uh. Independent cih ciang pen amau le amau hih nuamna. Room zong mate, khan zong pen amah bek a deih cih dan khawng e. A sanggamte tawh ki-share nuam lo mate, kei le kei in hih thei ing cih pen lungsim pen nei ngiat uh. A yang kei a pen tua i a opposite hi na, bang hiam cih leh kinga ngiat. In ka neu a kipan a, Kawlgam ah ka sang kah lai ua zong pen ka nun pen ka u Lun, ko ka u Lun tawh kum 1 bek kikhai kei ciang ua. Ka u Lun tawh khan kibang, tan kibang a hong koih ngiat cih dan. Bang ci dia, na pen kei guak a hih ngam ngiat lo ci mai ni. In tua i cianga hih dan a gospel khong ka pai ding cianga bang pen khatvei bang Michigan ah ka u Lun tawh camp ka bawl khit cianga amah pen ya Tulsa lam ah ciah ding, kei pen khualzin suak ding ina, vanleng koi na ka kikhen ding uh cia kap ngeungau kai ve. Mi tampi tak ka gei a om maw, ya kap ngeungau cih dan, kei guak a hih ding pen haksa sa ngiat. In a yang a tua tu laitaka kei season sungah Pasian bang hilh hiam cih leh, midangte tungah mate kingat, kingak sanga ama tungah kingak ding Pasian hong sinsak maw. Tua cianga, dena a masa pen pen a kong gen, a tawp dong ina kong om khawm hi cih pen kei a dinga tha om deuhdeuh e. Ina ken ka nuntakpih ngiat khat maw tua pen. In Pasian ina ei pen i mi tungah kinga lo ding ina mate, ei bek independent veuvau ding cih hong deihna na hi lo. A yang ama tungah i kingak ding hong deih hi zaw maw. Tua khit ciang a tawpna question pen bang le? A tawpna tua hi pah. Okay. Tua cin ina na hamsatna pen maw. Hamsa na sakna pen bang om hiam? Hamsa. Yeah. A patna pen hi leh na kipat a bangci kipat na hiam? Ahih kei leh bangci kalsuan na hiam maw? Hi na, a tawpna bel bang hamsa sa pen na hiam ci maw, tua hi pah hi. I khat le khat bel kibang lo maw, ina Philippine ka pai lai bang hi leh haksa ka sak pen hi leh i tua dan a ka gen luat ding om lo ina ka nung phawk kik ci ni, ko sual tung khawng a lum kha e. Kal nih kal thum khawng bang ci dan e cia, ganhing khawng ina hong na pet mang ci dan maw. Ci dan, a tua laitaka bang cia ei zong mission kuan ding cia kizo lua e cia, haksatna dinga zong kingaihsun lo ci ni maw. A yang ka ngaihsut kik cianga, aw, tua khawng a tuak kei maw cia kik e. In khatvei bang ka kisil laitaka tui hong khawl ina mei om vet lo. In kei la shampoo tawh om kei ina minute 15 sung khawng ngak e, ka lawmte la ana kei cia gen ngam lo in ngak ngak ina tui hong pai thei lo. Tua cia ka lawmnu phone sam ina aman tui phelkhai khat, phelkhai mah tawh khat hong pia. In tua tawh a kituak lian dinga kisil cia. Tua dan khawng maw, haksatna cih lian vava ding om kei. In Iraq gam leuleu cia bel, ya, a tuampi khat tua taxi vai hin, tua bel hun sau lua in ci dong gen nawn dah ni. Ok, khat kong dong thei lai pak dia. Siapa ne bangci hun liam i sa lai hia? Bua i cim lua hia, nuam i sa hia tuni? Nuam ei sia, kitel peuhmah ei. Sia nu thugente zong la thei di le zui thei di om pah ziau ei. Pa Tuang khat dong lai aw leh. Khat dong, khat ka dot nop khat lai ah, ine, tu na ma mission na sem ahih cianga, ama i tuahna thu le ama i hamsatna, a kipatkhiatna teng kidong khin ci ne. Tua leh i kipat ciangin ah khat i tungah ci ding hiam ah, gentehna in ah biakna i kibat lohpih mate, tuate tungah i gen masak pen ding le i zop ding. Tuate i kampau zong bel hi in ah, ka deih ah pen Lai Siangtho kammal bangteng masakin tuate bangteng tawh zom in hi leng mate, tua khat lunggulh beng aw. Okay. Hoih lua hi. Hih evangelism training ka piak ciang maw, ken kei gen dan in ah ong gen ziau leng mate. In siapan zong aman ong a behlap nop om le maw, siapan zong ong behlap hen la. Hih dan a gupkhiatna thu midang khat, stranger mate, i kitheihpih ngei lo khat tawh a diakdiak in ah i upna kibang lo mate. Tua ahih leh pen i kipatna pen ei i testimony maw, i teci tawh i pat ding hoih penpen. In Pasian kammal Lai Siangtho deh a ma ci va gen le zong pen nek hak kha thei maw. In a hiang nang i na tangthu, Pasian in a nang bang dan a na nuntakna ong khel cih pen phuak tawm theih hi lo khatna. Tua ciang a amau ong nial thei lo. Tua hi ciang a tua tawh i kipat cia pen i relate thei maw, khat le khat kizopna omsak thei maw. In ah tua hi ciang a teci pen a simple thei penpen in ah ong gen ning la maw. Teci i pan ciang in ah nambat khatna ah note na lak nop ua le maw. Nambat khatna ah Jesu ma a na nuntakna bang dan maw. Tua Jesu na up ma, ahih kei leh Jesu tawh na nuntak ma in ah nang bang dan mi na hiam mate. Tua pen honest takin ah na gen theih ngam kul maw. Cihnopna honest takin ah ka cih ciangin ah bang a le ahi bang bang a mate i na gen ngam kul suak ve. Bang hang cih leh gentehna bang hi leh, bang ci ding ei a, pawlkhatte bang hi leh zu dawn om thei mate. Ahih kei leh i biakinn paipai in ah a hiang a Pasian cih peuhmah lungsim ah om lo cih khawng zong na om thei mate. Ahih kei leh pawlkhatte pen depression tawh nei cih khawng om thei in ah khat le khat kibang lo ei ve. Tua ciang na ngaihsut ding a pen Jesu na up ma in ah na nuntakna bang dan. Tua khit ciangin ah a nihna ah Jesu tawh nang bangci kimuh. Ahih kei leh i Jesu bangci up maw. Pawlkhatte a ding a biakinn ah ka pai ciang ahih kei leh i camp ka paina ah cih khawng om thei. In kei bang hi leh pen ka neu lai ua ko US ka tun cil ua Lincoln, Nebraska ka om laitak ua, hih Jesu movie e, nong na en ngei uh tam, The Passion of Christ a cih pen maw. Tua pen ka neu lai ua ko en kei ve ua in ah. Tua ka et khit uh zan, tua zan pen ihmu thei lo, kap cih taka kap hi ziau. Tua le ka u Lun tawh ko ihmu khawm den kei ciang ua, ka u Lun zong ka gen na na kap, kidik khat hat kei. Tua le ka nih ua tho in ah, nang bang hang kap ne a ci, nang bang hang kap ne a ci, tua ciang a ka nute kiang a zan zan a va pai in ah, tua teng ah amau gupkhiatna thu mate, a full a ong gen uh in ah, tua teng ah ken gupkhiatna sang kei ve. Tua ciang kei a pen tua dan hi pah ci dan maw in ah. A hiang pawlkhatte a ding a mate, i a tamzaw pen ei bang a biakinn ah kikhang in ah, tu laitak a naupangte sungah, khangnote sungah ka muh pen amau tua dan a i a pianthak hun lian uh mate, tua dan a bang a le ciamteh kha lo uh maw, tua dan lian thei lo uh a ci zong om ahi ve. A hiang a Pasian thu pen za den uh a neu a kipan a. Tua ciang a bang ci kei hiam cih leh tuate kiang a pen a thupi pen a mate, bang a le na pianthak hun lian tua lian nai tua zah cih dan a na gen thei le na gen thei loh pen thu khat hi ta maw. Ahi zongin ah tu laitak e le mate, Jesu tawh nang na om khawm hiam mate. Like, are you still living with Jesus, right? Jesu tawh na nungta khawm lai hiam tun? Tua pen a thupi zaw. Tua lai-a nungta mai a hiang bel tun bel um nawn keng a cih le pen tua pen piahta nang hi ta maw. Tua ciang a thupi zaw ka na pen tun Jesu tawh na nuntakna mate bang dan hiam maw. Tua pen a thumna hi pah maw. Khatna Jesu ma, nihna Jesu bangci up. Tua ciang a thumna ah Jesu tawh na nuntakna bang dan. Jesu na up khit ciang Gupkhiatna na san khit ciang na nuntakna bang dan a kikhel? Pawlkhatte nidang a, bang ci ding a le, heh baih mahmah in, a hiang a Jesu tawh nuntak khit ciang a, aw nem dan ni khong kisin ci khong e, mate, tuate khong pen ahi takpi e ve maw. I nuntakna i zat takpi e ve maw, tua dan khong pen. Tua hi cia, teci panna pen tua teng thum hi ziau, baih mahmah. In nang i na teci pen kuaman ong nial thei lo, kuaman ong sutsak thei lo, Satan in zong sutsak thei lo. Mate, tua hi ciang a mi tawh, mi i theih ngei loh khat kiangah gupkhiatna thu i gen ciang a, tua dan a ei honest tak a mate, aw, kei ka nuntakna maw hi dan hi ven, ci a i gen ngam nak le amau pen ong kihong hi ziau e. A hiang ei i kihon kei le, en i gen ngam kei le amau zong kihong zo lo e maw. Tua hi ciang a en zong ahi bang a en i gen ngam kul maw. En, tua tawh pan limlim leng hoih sa ngei kei bang. Ok, lungdam e, kicing mahmah ei. Le a dang khat le nih dot nop om lai diam? Siama Nuam i na hun nong pia thei lai diam? E, kingah ei. A dong nuam om lai le. Siama kician mahmah e, zak nopsa peuhmah ing e. Siama nang, Aussie bang ciang pai ding na? Kei maw, March ni 2 ni ong pai ning e, Melbourne ah maw. Aw, Melbourne ah maw. Ci mai leng kua pawl ha, ci se leng. He, Sia Kham Khual in ong sap hi na, Adelaide lam zong pha leng kilawm. Koi lam e? Adelaide. Aw, Adelaide le Brisbane pai kha in om ing maw. Aw, March kha ni 2 ni Melbourne ah maw. March kha ni 2 ni Tulsa pan a ong leng khe ding ci leng. No kiang kong tun ciang bang hun khong ei tam maw. Kha khat sung om sawm hi ngei maw, March kha. Aw, aw. Kimu sawm ni ei siama, ong lunggulh ing ei. Aw le. Zak nopsa lua ing ei, tha ngah ngiat ing ei tua na thugente. Amen. Amen. Ong ngaihsak uh. A dang om kei mate. Khat dong nuam lai bing aw sia. Tuni nang ni hi phadiak kei mate patuang. Ka ci, thudot bel kei bel a uk ngiat hi ing na. Ka ci nopna. Ya zong ka kah nopna, ka kah nopna a hang zong a pen. Sia khat peuhpeuh i thugen pen ka tel kei le dong limlim de ci pen kei lungsim ngiat maw. Kei updan le kei sandan. Kei i bang cia, kei i sunga hong suak dan pen man un man lo cih pen, limdang dan ang nei hi ngei. Limdang dan ci nei na, bang cia, man maw man lo cia kiat kiangna dan a maw. Kong nei hi na. Hin, lungdam ngei thupi thei sa mahmah ing ina. Tuate khat, ka lungsim khat ah, ka buai pian sim khat pen bang om hiam cih leh. Kam tuam pau lamsang pen bang ci dan in na, nu na zang vua in ne ci khat. Tel nuam. Tua pen subject dang khat hin cin maw. Kam tuam, tua mission thu lian hin. Ka ci nopna pen maw sia. Tua mission i sepna le ci ni na hi,